Hallo. Wie haben hia dit soon gooden Räajen jehaut äwa daut Weekend. Daut es aula fresch. Un daut es soo fresch, wan de Räajen kjemt, wan de Loft rein es. Daut woat aula jewässat. Un dan kaun et wässren un wässren. Wie wonen opp eene dreeje Jäajent. Soo, dan mott soo väl wässren, waut nich jewässat woat, daut wausst dan nich. Un dan wässat, un opp eemol dan kjemt, schekjt Gott een Räajen, un een kjlien Stootje, dan es aules jewässat, un dan kaun gonen Krauns to dreien, un daut es soo fresch. Un wie haben fa de latste Wäakj haben wie jerät von de Angst. Waut fa eene Angst en ons es, waut fa eene Angst doa en ons rejieren deit. Un vondoag well ekj wada von de Angst räden. Un äwa dise Angst, dee es opp eene Städ, wua wie väl mol, ooda de mieeschte Tiet, nich von räden ooda nich aun denkjen. Un daut es eene Angst von daut wie woaren nich jenuach Jelt haben. Wie woaren nich jenuach Jelt haben, om onse Tolinj moaken. Wie woaren nich jenuach Jelt haben, om Äten kjeepen. Wie woaren nich jenuach Jelt haben, om ons Hus betolen, onse Foatieja betolen. Fa waut emma daut mucht sennen. Doa es eene Angst, doa woat nich jenuach Jelt sennen, om betolen, wan doa wäa em Hospital es. Un doa woat väl mol nich von jerät. Un daut es een Dinkj, wua ekj jleew, jieda eena hia ooda doa met Trubbel haft. Un ekj weet daut, aus ons Jung em Hospital wia, mien Maun Dave, dee wia doa, daut see bie dän, soo ekj kunn am nich sajen: "Hey, kaust du mie halpen, kaust du hia hanfoaren, kaust du doa hanfoaren?" Un oba Gott wia met mie, de Heilje Jeist wia met mie, hee leid mie un hee fieed mie. Un hee brocht mie doaderch. Un ekj weet daut, doa es daut soo, ekj lua doa es daut soo en de waiting room, en de väaschte Stow, un daut dieed dän Dach äwa, bat de cuentas ieescht mol foadich wieren, bat dee ieescht mol aules derchjeräakjent hauden. Un mien Maun un mien Sän, dee hauden aul von zemorjes aun jeluat, daut see wudden seenen, daut hee kunn rut. Un daut dieed gaunz bat sowes. Un daut wort om Klock 9 un daut wia noch emma nich foadich. Un äwa de gaunze Tiet, wie hauden ons opp jeräakjent, daut wie wudden waut doavon motten tolen, von de Räakjnings. Wan daut es bloos woo Mexiko schaufen deit, even wan du health insurance hast, en Mexiko motst du dan noch waut tolen, wan eenje medicamentos, eenje Dinja betolt de insurance nich. Soo, wie hauden ons opp waut reed jemoakt. Un oba Gott säd, de Heilje Jeist siene Stemm, dee säd: "Sorj die nich doaräwa, wan du hia dit soo auleen setst. Ekj sie met die. Ekj hab de cuentas en Haunt." Un fuaz aus ekj de Som hieed, waut doa ons trof to betolen, dan docht ekj soo: "Wuarom sajchst du soo waut? Wuarom sajchst du, daut du hast de cuentas en Haunt? Kjikj mol, dit, ekj hab nich daut Jelt. Dit hab ekj nich enne Fupp, om dit betolen. Waut saul ekj doonen?" Un oba werkjlich, hee haud daut en Haunt, wan daut Jelt, daut kjeem toop. Daut kjeem nich doa, daut see krakjt von daut, waut ekj doa haud. Oba Gott leid un fieed ons. Wan hee kjikjt, kunn enne Tookunft nenkjikjen, hee kunn kjikjen, waut doa, daut see wudd komen. Un daut es waut, doa es daut see waut halen deed. Un daut es waut hee wist. Hee wist daut, daut hee wudd daut doa aula derchstalen. Un daut kunn ekj nich seenen, oba hee kunn daut seenen. Dan wist ekj daut, wuarom hee jesajcht haud: "Sorj die nich. Daut woat aula woaren, daut es aula doa." Un daut es waut wie vondoag wellen von räden. Foaken haft daut, wan du Angst hast, daut doa woat nich jenuach sennen, Jelt om irjentwelkje Dinja betolen, daut haft goanich to doonen met diene Oabeit, woo väl du bie de Oabeit kjrichst, ooda woo väl Jelt du enne Bank hast. Enne Bank kaust du doll Jelt haben. Du kaust eene goode Oabeit haben, du kaust eene stendje Oabeit haben. Oba dee Angst von doa woat nich jenuach sennen, dee kaun doano en eenem nenkomen. Soo foaken jleew wie, daut es bloos fa soone, waut veleicht eene Oabeit veloaren haben, ooda soo staut. Oba daut kjemt uk opp soone drup aun, waut eene goode Ennom haben, waut eene feine Som Jelt enne Bank haben. Dee haben uk foaken met daut uk to doonen. Soo, en Matäus 6, doa steit, soo sajcht Jesus eefach: Sorjt junt om soone Dinja nich. Kjikj mol de Väajel. Kjikj mol de Väajel. Un daut es wuarom ekj vondoag hia sitt bie een Väajelstaul. Hia sitt, well daut aunnämen. De Väajel sent hia lud, daut sent miene Dochta Ariana äare. Dee sent jrods aum Brooden. Un see luat sea, daut de Eiakjes sellen utkomen. Daut see es aul soo nieschierich. Wan de Väajel soo waut see brooden deeden, daut wia too woam, dee deeden aule ful brooden. Un de Väajel, dee sorjen sikj goanich. Oba dee weeten, daut see woaren Fräten kjrieen, see woaren Wota kjrieen, see woaren daut aula. De Väajel em Himmel, dee arnten nich un dee seien nich, dee haben kjeene Spikjasch toom sikj Dinja oppsaumlen, oba Gott sorjcht fa an. De Bloom, wie haben hia nich soo väl Bloom. Wie motten goot doafäa schaufen, wan wie Bloom wellen haben. Ekj hab een poa Bloom, oba dee sent nich hia groot. Un dee sitt schmock een Dach, näakjsten Dach sent see drieech. Un Jesus sajcht, Salomo, soon rikja Kjennich aus hee wia, hee wia soon rikja Kjennich, un doch wia hee nich soo schmock aunjetrocken aus een von dee Bloom. Un doawäajen sajcht hee: Sorjt junt nich, waut jie sellen äten, waut jie sellen drinkjen, waut jie woaren junt auntrakjen. Sorjt junt doaräwa nich. Un hee sajcht: Hat nich soon kjlienen Gloowen, en Varsch 30. Jie sellen nich sorjen, Varsch 31, fa waut jie sellen äten un drinkjen un auntrakjen. De 32. Varsch sajcht: Daut sent aules Sorjen, dee de Velkja sikj moaken. Daut meent, fa dee, wäa nich en Gott Vetruen haft, daut es dee, wäa sikj met soone Dinja Sorjen moakt. Woo foaken moaken ekj un du ons Sorjen? Un soo aus wan Gott daut soo fa ons vesorjen deed, wia daut, daut wie kjeene Fäla mank daut muaken? Jo, wie muaken doa Fäla mank. Un wan hee daut vesorjen deed, bruck wie daut aula fa daut, waut hee well han? Nä, wie deeden nich aules. Oba hee wia doano tru un jerajcht un hee vesorjd daut. Sent doa consequences wea? Jo, doa sent. Un oba hee wiest ons de Rut un hee wiest ons, woo Dinja to doonen. Un daut es, waut hee well han. Hee well han, wie sellen en Gott vetruen, wie sellen am vetruen. Un daut es, wuarom ekj dise Klauss well väabrinjen. Dit es nich bloos fa junt, oba dit es fa mie uk. Soo meent daut, wan hee well fa ons vesorjen, daut dan kjenn wie bloos een Dach äwa opp de Couch sitten un ful sennen? No, wan daut, waut hee ons vesorjen deit, daut woat meist emma, ooda emma, meist de mieeschte Tiet kjemt daut ut eenem siene Henj, waut eena selfst schaufen deit. Soo, wan du een Kjint hast, veleicht hast du een kjlienet Kjint em Hus, kjemt daut noch mol die froagen: Mama, woascht du mie vondoag Äten jäwen? Woascht du mie vondoag irjentwaut jäwen toom auntrakjen? Dee sajen sest daut goanich. Wan dee weeten daut, de Mama woat an auntrakjen, de Mama woat an vesorjen, dee woat an Äten jäwen. Soo, wan eene Mama un Dad soo goot sent aus daut, woo jleefst du dan nich, daut Gott, ons Voda em Himmel, woat soo goot sennen un ons uk jäwen, wan wie am doano froagen? Soo, wan wie en Markus 10 kjikjen doonen, doa steit soo aus daut dis rikja Jung, dis rikja Jung, waut doa steit soo, no Jesus kjeem un säd: "Waut kaun ekj doonen, om daut Himmelrikj oawen?" Daut es Markus 10, Varsch 21, doa sajcht daut, Jesus kjikjt no am un wia am goot. Hee haud opp een grootet Hoat fa Menschen un uk fa disen rikjen jungen Maun. Hee haud väl Hab un Goot. Hee wia sea aunjeseenen. Hee haud Jelt. Hee haud daut aula toop. Un hee säd: "Ekj hab noch aule Räajlen, aule laws, dee hab ekj rein aula jehoolen, waut en daut Jesaz sajen deit." Soo hee säd: "Waut kaun ekj doonen, om Gottes Rikj oawen?" Un dan säd Jesus: "Die fält eent. Eent es daut, waut die fält. Go, vekjeep aules, waut du hast, un dan komm un folj mie no." Un waut deed dis junga Maun? Hee hunk sien Kopp rauf un hee jinkj wajch. Daut wia too schwoa fa am. Daut wia nich, daut Jesus wull han, daut hee sull aules vekjeepen. Oba waut Jesus wull han, wia am vetruen un Gott vetruen han. Un daut es uk, waut hee to die, to mie vondoag sajen deit. Daut es nich daut hee well han daut wie sellen aules vekjeepen. Oba hee well han daut wie sellen am daut aula aunvetruen. Wan werkjlich waut wie han, daut ha wie wäajen am, wäajen hee ons jesäajent haft. Soo, un daut es waut hee doa soo sajcht. Soo, wan du met dise Angst to doonen hast un du met dise Angst to kjamfen hast, du kaust doamet opphieren, du kaust die omkjieren, du kaust die omdreien un Gott krakjt sajen, met wua du de Angst hast. Wua du Angst hast doaräwa un daut du nich mea met de Angst woascht oabeiden, oba du woascht am aunvetruen. Un woo du daut kaust, es bloos am jäwen, wan hee die aundeenen deit. Wan ekj weet daut nich, hee haft die to die mol jesajcht, jeff dise Persoon, ooda jeff dee Persoon waut Jelt. Jo, un woat hee die noch krakjt sajen, woo väl. Soo, wan du daut nich deist, dan hast du Gott bestolen. Wan daut es werkjlich sien Jelt. Un ekj hab daut uk nich emma jedonen. Un oba wan ekj daut doo, eena feelt sikj soo frie un soo jesäajent. Daut es jo nich daut hee ons dan fuaz Jelt trigjjäwen deit, oba hee jeft ons dän Fräd un de Freid em Hoat. Un wan hee dan noch ons säajnen deit met ons Jelt jäwen ooda ons Jelt tokomen loten, daut es bloos noch een Bonus. Daut es noch een Bonus doanopp. Daut es noch een Säajen doa bowenopp. Soo, wan Gott ons sajen deit, jeff wäm, jeff de Kjoakj, jeff een Mensch, dan woa wie daut doonen. Woa wie siene Stemm jehorchen. Wan daut en Aposteljeschicht sajcht, daut daut es bäta to jäwen aus to nämen. Un en Spricha, doa es daut soo aus een Varsch. Ekj weet nich aus jie mol Spricha jeläst han, jemoakjt han, daut Spricha haft emma, eena sajcht eene Wajch un de aundra sajcht de aundre Wajch, foaken en dänselwjen Varsch. Un dis Varsch, dee sajcht uk soo daut: Eena jeft rikjlich un kjricht emma mea, sajcht Spricha. De aundra, dee jietst, wua hee jäwen saul, doa jietst hee un woat doch emma oama. Soo du, wie han, ekj un du han ne Wol, waut wie wellen doonen, waut wie wellen jäwen, un aus wie daut wellen trigj nämen. Wan de Stemm, de Heilje Jeist ons sajen deit, hee jeft dise Persoon un hee jeft dit Jelt aun de Kjoakj nenn, doa woat emma noch eene Stemm sennen un sajen: "Na, oba kjikj mol, hia es dit, soo hast du dise Tolinj, waut doa oppkjemt. Kjikj mol, die woat Jelt fälen fa daut." Un dan moakst du diene Räakjnings. Dan talst daut aula toop, woo väl du aula em Komen hast, waut du aula saust tolen. Un waut, kjikj mol, woo väl Jelt ekj hia hab. Dan fangst du aun to räakjnen, enne Städ daut du en Gott Vetruen hast. Soo, ekj moak die Moot en Gott Vetruen han dit. Ekj moak mie selfst Moot en Gott Vetruen han en dit. Un hat een jesäajenden Dach. Bat wada hieren.